Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga, tabi bala mayuh. Terubah tu aku meri basa ngagai semua kita. Kendang uhh enda kala beganja selalu gagit ka ninga ka tampung cherita Chemegi tu. Nya alai kitai ka sekali tu nyau datai ba tusut ke 18. Nyadi ba tusun ke nyen tadi kita udah ninga ka cherita tu ba senentang ini chemegi ka benama Dayun iya ke mati sebedau chemegi nya ada suba. Datai nyerupa datai nyengenda ngabas berinau ke balat bendar pedis. Udah iya ke berekak ngelaban ne antu nyumbuh tauka antu buyu babas ke mali diri nyadi nyumbuh nya tadi. Dayun ke datai nya tadi lalu ngubat berinau nyembur tubuh iya ngena darah pinang ke dikunyah iya. Nya alai tubuh tudah berinau ku jerita tenyu abis mirah. Laban darah pinang ke disemur ini tuai nya tadi. Udah iya ke disemur dayun nya tadi dia berinau lalu ngasai ke tubuh iya ti nyau berasai nyamai. Taja pan litan abi telih sebelah tubuh iya nya agi bisi dipeda agi bisi meruan. Lebuh nya mega dia dayun lalu meri batu pakit. Ngagai chemegi ngambi ke bisi dikena iya belajar ke utai dikena ngidup kediri semua pengawa meh. Lebuh suah iya meda orang ngereja utai ku jerita sekali aja udah chukup ku ini inya tadi. Lalu iya deka lebih agi landik ari orang ke enda peda iya nya. Nya alai ku orang kelia chemegi tu. Tang nadai utai enda temu iya. Lebih agi pengawa sida ke indu. Tang ni bansa pengawa betenun, beranyam, ngebat, ngikat. Nama aja bansa pengawa orang indu maya nya suba sigi temu chemegi mata. Iya tu meh siti pengaruh ke besai endar guna. Tang meh pedis naka bulih utai tu batu pakit tu. Laban ne iya nya tau dikena nuan makit orang ke ngereja pengawa nya landik agi ari nya landik agi ga nuan. Kinya ku iya tau. Udah iya ke meri chemegi batu pakit nya tadi dia iya lalu nguing ngagai berinau. Nuan uchu berinau asai ku udah chukup magang ukai diberi aku ke nuan. Lalu ti pan udah mega jauh bendar berubah. Kenyau hari dei ka udah ngelala aku. Nuan empu lebih nemu suba. Maya agi agi biak. Nuan pemadu pemalas pemadu pemuruk mensia. Nyentuk ke nuan juga dibunuh menyadi dei empu. Ingat deh. Semina utai ke manah ba nuan lebuh nuan agi biak munya. Ingat nuan enda nemu takut ke utai. Nyadi diatu dei uchu inau udah nyadi mensia ke chukup manah lalu beguna. Nuan nyenda buruk agi lalu nuan pan berani mega. Munyi ku madah tajai ida laban nuan udah disembur aku ngena darah pinang selampur tubuh dei. Iya ukai semina ngeraika nuan ke madai sereta pedis isi. Tang iya mega deka nyadi dinding tubuh nuan lalu nyaga nuan ari utai ke jai ke deka nganu nuan. Nya kebuah ku nan enda agi ninggalka nuan utai bukai uchu inau laban nuan udah chukup. Ngembuan utai ke manah ke guna tubuh enggau pengidup nuan. Pia ku ini tuai dayun nya tadi bejaku enggau Berinau. Aa udah nya tadi dia iya lalu madah diri ka mupuk ngagai seruai iya. Iya perlu angkat chemegi seruai Berinau perlu angkat mega nganjung iya ngagai pala tangga. Udah nya iya lalu betabi enggau Berinau enggau chemegi sebedau iya ke nurun ke tanah gin. Nya meh bala tiong ke ba puchok kayu ba puchok isu ba atas langkau sida nya deh ba pulau nya. Ukai main mayuh nya chelum da peda lebih agi sida ke inggap iya ke inggap ba ragai kayu nya tadi. Meh chapuh sida iya. Sereta iya datai ba tengah laman dia dayun tadi lalu bejalai nuju Pulau Isu iya ke ari atas langkau umai nya tadi. Kira umas iya penyauh meh dia berinau seduai chemegi meda ini seduai dayun tak bebali nyadi burung tiung. Peda kenu besai kenu besai bendar jauh besai ari burung tiung bukai. Iya ke selalu dep peda kitai ngelama tu. Udah iya mali diri nyadi tiung nya tadi, iya perlu terebai sereta lalu bepusin sebelah nya dia. Kepuas iya ke bepusin terebai nya tadi, dia iya lalu inggap ba raga tanju langkau umai sida berinau nya. Meda nya baka nya, dia chemegi seruai berinau lalu beguai-guai mansang ngagai iya. Datai ba iya berinau seruai chemegi lalu murus ini seruai iya. Nya meh bulu iya ku jerita licin amat. Nyau nitik ai mata tudah chemegi ngena ini iya ke udah bebali nyadi burung tiung. Meda iya nyabak dia deh burung tiung ini iya dayun nya tadi lalu ngelilik mua iya. Engka nya ngaum iya mega nya kini. Udah nya iya lalu memunyi. Udah memunyi dia iya lalu angkat terebai nuju bala iya ke agi mengkang chapuh ba puchok kayu din. Nyau meh berinau seduai chemegi nya tadi nyau lelengak ngemata ke iya terebai. Nyawa burung tiong ka nyau chapuh nya tadi. Nyau enda dinga mutik iya ke ngabas panjuk dalam kampung din laban sabar panjuk iya kena jauh ari punjung umai sida. Pia ga chapan ke enggau iya baka ke nunga nungas tang enda nyalak kekadang iku iya kuit-kuit baka ke bisi tepeda ke orang ke dikelala iya. Nama ti wang nya rami amai enggau chapoh. Meda ngelama tu nadai kala ninga tiung ngemayuh nya. Pia ku tudah mutik bejaku kediri. Maya nya iya sigi nyau deka mulai kediri udah ke tembu ngabas panjuk iya. Nyadi panjuk iya nya tadi ku jerita bulih siku landak enggau siku pelanduk tampin. Datai mutik ba tusi umai dia iya meda burung tiung ukai main mayuh-mayuh angkat terebai. Tak mansa iya ke benung degi-degi benung nangkun landak enggau pelanduk tampin ke ulih panjuk ai nya tadi. Apu nadai aku udah kala meda tiung mayuh nya ngelama tu. Abih mayuh mung empat iku sekali terebai. Nya nyau ratus. Ku iya bejaku kediri weh. Nya mentudah chapan lebuh ke merening ke langit ngagai tunga burung tiung ke terebai nya tadi lalu nyalak sereta lalu nguit ke iku iya. Alit enda reti mutik meda ulih chapan ke nyalak tiung ke terebai nya tadi. Aaa diatu kitai ngenang berinau enggau chemegi ke ba langkau umai. Lebuh iya merening ngagai para sida, dia berinau meda kayu api ke ba para nya tadi nyu enda mayuh agi. Maya nya bini iya chemegi baru deka nangar ke periuk berapi tengah hari. Meda kayu ba para nya tadi nyu enda mayuh dia iya lalu berunding deka ngambi kayu. Nyadi berinau lalu masuk ke baju nangkin duku lalu nyapai kapak. ke semak mua pintu nya tadi. Nai ka kini deh dah? Ku Chemegi nanya laki iya. Eh, ka ngambi kayu dulu seraya nganti utai ke dipanduk dinya mansau. Pia ku Berinau nyaut bini iya. Apo kapa nuan bangat ngirit diri deh. Nama nuan tak berungkat diatu? Ku Chemegi madah ke laki iya. Eh, nadai nyengawa agi deh. Nyudah baka selama aku tu nadai agi pedis tubuh aku tu. Pia ku Berinau nyaut iya. Meda nama agi tagi malu ii peda aku. Anang guai dulu meh. Nat diri dulu deh sehari dua tu. Pegila lusa tau mengambi kayu ku bini iya nguji ngenanka Berinau. Enda ngasuh iya nurun ngambi kayu. Taja pia weh Berinau tak baka kena mendingka tagang bini iya. Meda iya majak deka nurun, Chemegi lalu enda munyi agi Berinau perlu nurun. Datai di tanah din, iya lalu napat ke Batang Kelampai iya kena jauh ari tisi pulau semak langkau sida dia. Nyadi Kelampai nya tadi enda angus laban api suba lebuh maya nunu. Nya alai batang iya nya agi manah. Ditambah ke rurus mega. Jadi datai iya dia berinau enda chechamang tang lalu disukat. Udah disukat lalu dipungga. Batang kelampai nya kira ke min min ari kisar ku jerita kurang lebih mesai tung gas kitai ke diatu dah. Tak ada sukat iya panjai tujuh lumpung. Udah nya baru iya mungga. Sukat iya baru panjai nya tadi tujuh lumpung. Udah nya lalu pungga iya. Batang kelampai nya iya ke manah pa lalu abis. Udah dipungga iya dia berinau lalu angkat ke ujung iya lalu bediri ke iya. Udah nya terlalu desan iya sekali. Iya pun lalu naban ke batang kelampai nya ngagai langkau umai sida iya. Betul-betul maya nya apai iya mutik pansut ari dalam babas nangkun landak enggau pelanduk tampin iya ke ulih panjuk iya nya tadi. Sekali iya merening ngagai jalai ke nuju ngelangkau nya dia iya tak tepeda ke orang ngesan kayu. Besai amat sereta panjai. Mutik perlu tada lalu ngetu. Apo sapa orang nya bangat ngesan kayu bangat ngemesai ngemanjai nya. Mensia apa mensia nama nya kini kada ne antu baru. Pia ku ati mutik goi. Laban iya ke meda berinau nyadi belakang deh nya kebuah iya enda ngelala. Tambah mega mutik tu sigi nadai kali-kali nyadang orang ke dipeda iya nya tak anak iya berinau laban ne iya ketemu iya berinau tu agi pedis ne benung nat kediri ba langkau dia. Ni tudah mutik enda alit ati meda orang nya tadi ngesan batang kayu bangat ngemesai-mesai nya sereta panjai ka. Nyadi chapan ke enggau mutik ngabas panjuk tadi. Kan nya bisi limpang ke bukai kini laban maya nya iya nadai ayan dia. Taja pia enda lama dinya tadi chapan perlu datai. Iya lalu belanda-landa ngagai langkau kin. Mutik lalu entudi jalai belubah-lubah laban iya deka berati ke orang ke dipeda iya ngesan kayu nya tadi. Sereta mutik meda orang nya datai ba tengah laman langkau mai sida iya dia meda orang nya lalu ngempas ke kayu ke desan iya nya tadi da tanah. Chapan lalu terus belanda ngagai iya sereta lalu nilat orang nya. Peda mutik orang nya tadi tegaga ke chapan. Iya lalu enda ngelala nya berinau laban iya sigi nadai nyadang orang nya berinau. Berinau. Sigi empai dapat mindah ke bukai ko anggap ati iya. Orang nya tadi pen semampai melakang ke belama. Udah ke gawa ke chapan nya tadi dia berinau lalu nikal baru deka ngambi lumpung kelampai iya ke agi tinggal tadi. Nya meh berinau malik nya baru mutik lalu ngelala orang ke diperati ke nya tadi tak anak iya empu berinau. Nya nama nya tak jom Berinau dah. Ku Mutik. Iya lalu begui-guai bejalai mansang ngagai Berinau. Berinau palut peda ka apai iya udah nya. Apo deh apai? Ku Berinau nanya apai iya Mutik. Iya aku meto anak dei nya pia. Ndai aku meto iya sapa aku tu dei peda dei dah. Pia ku Berinau nyaut iya. Nadai pan aku nyadang nyadi tadi anak meda dei tak agi lelangai ngenat kediri delangkau tadi ku Mutik nyaut. Dia kapa dia bangat ngirit diri enggai enda ngesan kayu mesai mesai nya. Kapa di kayu nya anak. Ku Tudah Mupik. Ndai, ka kayu api kitai meh. Meda kayu ba para nya nyu narai agi serepik, ku Berinau. Eii, ni agi tau ngirit diri baka nya nya. Ti agi pedis. Anang mansal diri nih. Nganti diri ke gerai meh, ku apai iya mutik. Ndai, ati peda deh dapai. Agi baka ke sakit aku tu peda deh. Agi pedis aku peda deh. Ku Berinau nanya apai iya mutik. Mutik enda munyi semina tedemuh aja. Tu ka kini deh deh. Ku iya ga nanya Berinau. Ndai. Ka ngambi tampung kelampai iya ke udah desan aku nya tadi. Selumpung da agi tinggal nyin eh. Enda meda deh kelampai ke ditebang deh nyai suba semak tunggung perawan nyin. Ku Berinau nunjuk ke endur kelampai ke diambi iya ke kayu nya ngagai apai iya mutik. Umas meh nya anak mayuh penapat nya ku apai iya madah ke Berinau. Eii sayau apai udah dipunga ku nya tadi. Ukai nya berat pia ku Berinau mutik enda munyi ninga Berinau madah ka kelampai nya enda berat. Seruai apan lalu beserara dia. Berinau lalu mansang napat ka lumpung kelampai ke udah dipunga iya tadi lalu mutik lalu majak ka pejalai iya ke mansang ngagai langkau. Datai ba tengah laman dia iya menda kelampai ke desan uhh Berinau nya tadi ukai mit-mit. Iya tujuh lumpung kayu api kitai menua enda kurang ari tiga depa manyai iya. Mutik lalu ngilik kepala iya alit ati iya berunding ke pengering Berinau ulih ngesan batang kelampai nya bangat mesai-mesai nya sereta ngemanjai nya. Tambah mega Berinau nya agi sakit ku iya pedis tubuh laban dua hari iya ke bendar amat udah belaya enggau entu nyumbuh nya tadi. Mutik lalu ngelengka kelandak enggau pelanduk tampin ke ditangkun iya nya tadi ba tengah laman dia. Udah nya iya lalu niki ke langkau. Datai dalam langkau dia iya meda chemegi benung kiruh ba dapur berapi tengah hari. Lalu udah duduk dia iya lalu nanya chemegi, Endo, nama dom berinau nya? Amat deh gerai nya anak? Pia ku Mutik nanya menantu iya. Udah ku iya apai. Ku Chemegi nyaun tua iya. Meda pagi tadi lebuh aku nulung iya tak agi ke kakai ka. Ku tudah mutik nyaut menantu iya sambil nuduk kediri. Nya meh ku aku ke bendar. Ka ngetan ke iya enda ngasuh iya mindah. Meda kayu ba para nyu abis dia iya nya lalu enda betangguh. Lalu beradau lalu nurun. Bendar amat ku ngetan ke tadi apai. Taya nya enda mending ke jaku aku, ku tudah Chemegi. Eii. Heran ati aku endu berunding ke dong nya. Peda dep mesai-mesai enggau pemanyai-pemanyai batang kelampai ba tengah laman dia. Desan iya ari tisi umai nyin nah. Engku anang agi iya ngemanyai nya. Ina selumpung enda ulih aku. Pia ku tudah mutik bejaku enggau Chemegi. Benung seduai ke berandau nya tadi dinga ke merejuk baru utai ba tengah laman tisi langkau nya. Ni enda pia laban berinau ke ngelengka ke lumpung kelampai nya ari bau iya. Nya dinga deh endo munyi kayu nya telengka ke iya. Ni enda besai kayu nya ko deh. Uhh irau irau aku. Ku tudah mutik. Iya lalu langkat sereta pansut ke tanju lalu merening ke tengah laman. Peda iya degi semak uhh bediri semak dua iti lumpung kelampai ke baru udah desan nya tadi dambi ari tisi umai nyin. Iya lalu ngenung baru merening berinau ke baruh. Tanda pansut ke jaku mutik. Iya nya bekinya tu tau tak ngenung biri da tanju dia merening iya ke baruh kin. Dia berinau lalu nanya iya lenda enggau pelanduk nya aja ulih panjuk da pai. Pia ku berinau nanya apai iya. Au nya medom nya aja meh. Bisi dua mata putus. Enda nemu nama kini jelu mutus ke tali nya ku mutik nyaut anak iya ari tanju. Uma sama nya dom pulai kelangkau dulu deh mung tengah hari tu ku tudah mutik. Eh kemaya deh nunu jelu nya deh ku Berinau. Eh lagi meh dom nganti udah merarau lagi. Ku Mutik, udah nya Berinau Palu niki pulai ke Langkau ke. Maya nya Chemegi ke berapi pan udah mega mansau magang utai da panduk iya da dapur. Nya alai meda laki iya enggau entua iya sama udah dia Chemegi Palu berenah makai tengah hari. Ya. Terus tusun ka sekali tu au bedau kitai ninga ka uhh tusun ti ka 19. Ok naka tu dulu kitai betemu ka sekali tu uhh enda tentu panjai iga tang enda ngachau chukup meh nya kena merindang kita dulu tusun ke 18 tu. Ok mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang kadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu. amai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu Damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.